Arthur était un dauphin. Il avait 3 ans et mesurait 2 mètres de long, et avait un sourire qui faisait presque 50 centimètres de large. Tous les membres de la famille d'Arthur avaient le même sourire parfaitement radieux. Sa sœur avait de chouettes fossettes, de tout petits yeux, et elle souriait comme ça. Sa mère était bien dodue et avait une allure majestueuse, et elle souriait comme ça. Son père était grand, lisse et plutôt costaud, et il souriait comme ça. Son grand-père était ridé, fripé et confortable, et il avait des moustaches, et il souriait comme ça. Et il faisait toujours des bruits bizarres, comme fuchsia, popocatépetl, combustible. Chacun des membres de la famille d'Arthur nageait dans l'eau et bondissait dans les airs, tout le temps, toute la journée, tous les jours, toute la nuit et toutes les nuits. Il le faisait parce qu'il n'était ni oiseau ni poisson, mais mammifère. Et tous les mammifères doivent prendre un grand bol d'air frais de temps en temps. C'est leur manière de vivre. Arthur était un bon dauphin, obéissant, gentil et facile à vivre. Il glissait dans les ombres chaudes de l'océan et il bondissait dans la brise écumante en souriant dans son grand sourire énorme et radieux. Et pourtant, quelquefois, Arthur trouvait monotone cette vie de dauphin faite de sauts en l'air et de plongeons dans l'eau. Quelquefois, au beau milieu d'un saut tout à fait ordinaire, il s'ennuyait. Il aurait aimé qu'il y eût autre chose à voir que la mer. Il aimait les oiseaux qui volaient en frôlant la surface de l'eau, mais ils étaient toujours pressés d'aller quelque part. Il aimait bien les vagues, mais elles étaient nerveuses et instables. Il adorait les poissons et les mangeait par centaines. Mais quand même, Arthur aurait aimé qu'il y eût autre chose que la mer. Un jour, beau et monotone, Arthur vit enfin quelque chose. Il vit un bateau. C'était un petit bateau avec une voile rouge et un homme dedans. Oh, enfin, pensa Arthur, voilà une chose merveilleuse. Il cligna des yeux, regarda, et alors, bien entendu, il bondit en l'air. Arthur nagea jusqu'au bateau et frotta son museau contre la coque du petit bateau, et quand il vit que l'homme le regardait, il ne put s'empêcher de lui montrer tout ce qu'il savait faire. Il s'envola, piqua une tête et disparut dans l'eau. Et tout à coup, il s'élança dans les airs en tourbillonnant comme un poisson hors de l'eau. À chaque fois qu'il sautait dans le soleil, il souriait, et le gentil monsieur du bateau souriait à Arthur. Quelquefois, de grosses vagues les empêchaient de se voir. Mais ils continuaient à se regarder quand même. Et toute la journée, Arthur continua à plonger, à batifoler et à faire des bulles. Il nageait derrière le petit bateau en miaulant comme un poisson-chat, et il se mettait devant et criait et sifflait, et il tournoyait tout autour en souriant de toutes ses dents. Mais quand la nuit commença à tomber, Arthur avait assez vu le petit bateau, et l'homme du bateau avait assez bien vu Arthur, car il s'était endormi à la barre, et le petit bateau le ramenait chez lui. Arthur était impatient de raconter à sa famille ce qu'il avait fait pendant la journée. Il ouvrit la bouche pour raconter des choses époustouflantes quand il s'aperçut, après avoir sauté et regardé et sauté et regardé encore, qu'il n'y avait plus personne. Sa sœur n'était plus là, sa mère n'était plus là, son père n'était plus là. Il retint son souffle et écouta, mais il n'entendait même plus son grand-père dire des choses comme incunable, cocostock, quincajou. Arthur avait si peur qu'il fit un grand saut périlleux dans les airs et un grand saut périlleux dans l'eau. Mais il ne voyait absolument rien quand il se levait en l'air et absolument rien quand il s'enfonçait dans l'eau.
Il n'y avait que l'immense ciel noir en haut et l'immense océan noir en bas. Il était effrayé et perdu. Après un temps qui lui parut long, très long, il eut un petit filet de lumière et bientôt, à l'est, se dressait dans le ciel un jour tout nouveau. Arthur leva les yeux et vit le soleil s'avancer comme une grosse fanfare. Il baissa les yeux et vit l'océan rouler et onduler. Mais il n'y avait rien d'autre, nulle part. Il avait beau s'élancer dans le ciel bleu et scruter l'horizon, il n'apercevait ni sa sœur, ni sa mère, ni son père. Et quand, à tout hasard, il plongeait profondément pour écouter en retenant son souffle, il n'entendait pas son grand-père dire « Abominable! Embérhistoire! Consternation !» Soudain, des larmes salées coulèrent des yeux d'Arthur. Il se laissa glisser tout au fond de l'eau, puis remonta à toute vitesse pour les faire disparaître. Arrivé à la surface, Arthur avait décidé d'être aussi courageux que possible. Pour se donner du courage, il se mit à dire « Je suis un dauphin, vif et malin, fier et fringant, je suis plein d'allant. » Il répétait cette phrase et la répétait encore. Ça lui donna tout le courage dont il avait besoin. Il essaya même de la siffler par son évent comme une chanson. Il était un dauphin courageux maintenant. Il n'était plus question de pleurer. Mais comme il regrettait sa petite sœur et ses fossettes, et sa mère si gentille, et son père si costaud, et comme il regrettait leur sourire parfaitement radieux, il regrettait aussi son grand-père si drôle. Si seulement il pouvait l'entendre une seule fois dire « Gouvernemental, Hieronymus Bosch, fiduciaire !» Arthur faillit se laisser aller au découragement, mais il se reprit, bondit très haut et cria « Serette !» Mais il ne voyait sa sœur nulle part. Alors il nagea un peu plus loin, sauta très haut et s'écria « Mère !» Mais pas de trace de sa mère. Alors il nagea encore, et quand il s'éleva pour respirer, il cria « Père !» Il ne vit son père nulle part. Alors il nagea un peu plus loin et s'écria « Grand-papa !» Mais son grand-père n'était ni par-ci, ni par-là. « Oh, si seulement je pouvais les voir !» disait Arthur. Mais aussi haut qu'il sautait, aussi loin qu'il regardait, il n'y avait pas un seul autre dauphin en vue. Alors Arthur alla d'un côté, puis de l'autre, par-ci et par-là, et toujours pas de sœur en vue, et toujours pas de mère en vue, et toujours pas de père en vue. Et où qu'ils étaient, son grand-père était avec eux. Alors Arthur se dirigea un peu vers le sud, et puis un peu vers l'est, et puis un peu vers l'ouest. Arthur commençait à être très fatigué, et il n'y avait plus de direction dans laquelle aller. Mais il allait toujours, et tout à coup, brassant l'écume avec les ailerons de sa queue, il fit un bond formidable. Une fois en l'air, il regarda tout autour, et bien sûr, il vit la mer, toujours cette même vieille mer. Et tout à coup, Arthur se rendit compte qu'il aimait la mer. « C'est ici que je vis, » se dit-il. « Elle est ennuyeuse quelquefois, mais je l'aime. » Il sentait qu'il allait se mettre à pleurnicher, à sangloter, quand, qu'est-ce que ça pouvait bien être? Il entendit quelque chose. Au début, ce n'était qu'un bruit lointain et tremblotant, et puis ça semblait se rapprocher, et ça ressemblait à un clapotis. Mais lorsqu'il écouta attentivement, il put entendre distinctement « Incontestable, muselière, ministre plénipotentiaire !»« Grand-papa !» s'écria Arthur. « Grand-papa ! Improbable,
Pistache! Brouhaha! Grand-papa, dit Arthur, je suis ici, je suis ici. Et là, devant lui, se trouvait son grand vieux grand-père, somnolent à l'envers, tanguant et roulant au milieu de ses bafouillis mouillés. Et tout à coup, auprès d'Arthur, il y avait sa petite sœur. Elle fit une cabriole en lui adressant le sourire le plus franchement absurde qu'elle ait jamais fait. Et il y avait sa mère qui flottait vers lui et lui fit un bisou horriblement mouillé derrière l'oreille gauche. Et il y avait son costaud de père qui piqua vers lui en décrivant un arc puissant et dit gentiment « Arthur, à l'avenir, fais attention !» Et Arthur répondit « Oui, père !» Et il était si heureux de les voir tous, il voyait bien qu'eux aussi étaient heureux de le voir.